Piancil a lian 25, a neu 1 pan 34. Keturah tawh Abraham suan le khakte. Abraham in Keturah min nei zi dang khat la hi. Amah in tua nu tawh ta Zimran, Jokshan, Medan, Midian, Ishbak le Shuah nei hi. Jokshan pen Sheba le Dedan pa ahi hi. Dedan tate Asshurim, Letushim le Leummim ahi hi. Midian tate Ephah, Epher, Hanok, Abida le Eldah ahi hi. Hihte khempeuh Keturah suan le khakte ahi hi. Abraham in a neih khempeuh Isaac a pia hi. Ahi hangin Abraham in a zi dang tawh a tate tungah zong letsong pia a, ama nuntak lai mahin ama tapa Isaac kiang panin nisuahna lam gamah amaute a sawlkhia hi. Abraham sihna le kivuina. Abraham kum 175 a phak ciangin a hutawpna sanga a teek kum tampi a pha a khangham in si a, ama mite tawh kivui khawm hi. Ama tapa Isaac le Ishmael in Abraham in Hit mite tung panin a lei Mamre nisuahna lamah a om Hit mi Zohar tapa Ephron lo sung Makpelah leihawm sungah amah a vui uh hi. Tua lai munah a zi Sarah kiangah Abraham kivui hi. Abraham sih khit ciangin Pasian in a tapa Isaac thupha pia hi. Isaac Beer-lahai-roi ah a teng hi. Ishmael suan le khakte. Hihte pen Abraham in Sarah sila numei ahi Egypt mi Hagar tawh a neih Abraham tapa Ishmael suan le khakte ahi hi. Hihte pen a suahna tawh kizui-in Ishmael tate min ahi hi. Ishmael ta upa pen Nebaioth hi a, tua ciangin Kedar, Adbeel, Mibsam, Mishma, Dumah, Massa, Hadad, Tema, Jetur, Naphish le Kedemah ahi hi. Hihte pen a khua a phual a behin ulian 12te ahi Ishmael tate le amaute min ahi hi. Israel kum 137 a phak ciangin a hutawpna sangin si a, a behte tawh kivui khawm hi. Amaute Egypt nisuahna Assyria lam Havilah panin Shur dongah teng uh a, amau sanggamte khempeuh panin amau tuamten uh hi. Esau le Jacob suahna. Hihte pen Abraham tapa Isaac suan le khakte ahi hi. Abraham pen Isaac pa hi a, Aram mi Laban sanggamnu, Paddan-aram gama Aram mi Bethuel tanu Rebekah zi-in a lak lai-in Isaac kum 40 pha hi. Isaac in Topa tungah a zi adingin thu ngen hi. Bang hang hiam cihleh amah cing hi. Topa in ama thungetna pia a, a zi Rebekah gai hi. Ama sungah a naute kilaigawp hi. Amah in, hih bang ahih leh bang hangin nungta se ka hi hiam, a ci hi. Tua ahih ciangin Topa kiangah thukan dingin amah pai hi. Topa in ama kiangah, na gil sungah mi nam nih om a, nang sung pan a suak mihing nihte kikhen ding hi. Khat pen a khat sangin hat zaw ding a, a uzaw in a nauzaw na sem ding hi, a ci hi. Amah a suah hun a tun ciangin a gil sungah ta peng om hi. A masa pena sanin hong suak a, a pumpi khempeuh mul a nei puan tawh kibang hi. Tua ahih ciangin ama min dingin Esau phuak uh hi. Tua khit ciangin a sanggampa hong suakkhia a, ama khut in Esau khetul len hi. Tua ahih ciangin ama min dingin Jacob kiphuak hi. Amau suah ciangin Isaac kum 60 a pha hi. Esau in ama inn luahza zuak. Tua naupangte a khan ciangin Esau pen gamsung mi sabet siam khat hi a, Jacob ahih leh inn ah om hi ciatin a cingkam khat ahi hi. Isaac in Esau samatsa nene ahih manin Esau mah it zaw a, ahi zongin Rebekah in Jacob it zaw hi. Khatvei Jacob in meh huanin a om laitakin gamlaka sabetna panin phukhong vei-in Esau hong ciah hi. Esau in Jacob kiangah, "Gilkialin phukhong vei ka hih manin tua na mehsan tawm khat hong nesak in," a ci hi. Tua ahih manin ama min Edom kici hi. Jacob in, "Na inn luahza hong pia lecin ka meh kong pia ding hi," a ci hi. Esau in, "A si ding ka hi ta hi. Kei a dingin inn luahza bangin kimang ding ahi hiam?" a ci hi. Jacob in, "Kei tungah hong kiciam masa in," a ci hi. Tua ahih ciangin ama tungah Esau kiciam a, Jacob tungah a inn luahza a zuak hi. Tua ciangin Jacob in an le biameh Esau a pia hi. Esau in zong an ne-in tui a dawn khit ciangin a pai nading a zuan hi. Tua ahih manin Esau in a inn luahza tua ciang bang bekin a ngaihsun ahi hi.